Abbo Abbo. Wozi. Ani inti wodiya. Koshi yani. Koshi ge Xoossin galata yellonqo. Galata izellonqo. Galata. Tette qara maye maxaafay daffa qara taarike keezzani hannota insinkowaani. Yenna maxaafella maxa qidduse geezho maxaafo geinta xoossiko malixa a maxaafo geinta zoydappake. Maxa qiddusa asinayma mirge koysa maxaafeke. Izo maxa qidduse lo garo giddoyda aazello wayzitsina izo gumurqitsina koysa yake. Xoossi petteta luuquwaase xoossi petteta gesha yatuwaase. Yaaro xoossigo qaallo koshshi wayzuwate. Hanno oddona nuuko maalle dhangana xaafinte maxa qidduse baasi. Yaaro baaya maytsiro hanno amaraynyana xaafinte maxa qiddusoy dappa xoossigo qaallo nuuni wayzi wayzi nunango nuuni xaqqamintane. Nuuni nu dhangona xaafinte maxa qidduse nuumma keskanda gudeya xoossi nuum ukkena phedhisanda gudeya nu xoossi shiiqanda nuna koysane. Ishi atsinu berta taamarandane gee maxaafo iddoy dafa pette maxa qiddusoy dafa ma'eya geezho maxaafo dafa ma'eya zoqqe maxaafe nuuni bertoy dathe aathinu taamarani giigane. Ishi atsi haazagwate si'ile na'a maxaafo garo giddoyda si'ile aaya aane nuuni izo atsi zaganda gudeya nuuni kowaani. Hatsi si'illo pettezello anno saalla inte azello zaguwate. Ishi atsi inti zagante si'illo giddoyda aygendo baaza bidhatsi. Aygendo malke na'a booza inti atsi zagatsi. Ishi atsi nu teeppo eqisi bakana giddoyda si'illoyda a bo'onsi nu paydandani. Inti atsi salli aynate bo'o iika aatsi inti erandaatsi taani gumurqani. Mirge wodeko berto giddoyda haya sa'o giddoyda boobaatsi inti eraa. Ishiyenno mina woddellona bayya waariya marayya zobbiya meenniya roottowa doqossiya yeyi ba'a bo'a gubbe yenno mina woddellona baase. Mithiya baase worziya baase shaariya baase fetteta yenno woddellona berta haga mazhinta woddona baase abaazi fetteta. Yenno woddona aginniya baase abiya baase jooggoa carinka baase gubbe abaazi fetteta yenno woddellona baase. Fetteta eebi baabesi gurike eebi baabesike. Geesigante gubbe bakka baase xoossi yenno woddellona aane. Xoossi biya qanina nangina nangaya nangike. Xoossi wonde yenno woddona aaya hatse aaya hagaasega berta nangaya kiizi. Hatse aya nuuko aco giddoyda aabakkona gubbe xoossi mazhiya maythi insi eraa. Ishi nuuko atsi aco gidda soo zallona hani zallona aabakko biyabakko inda inda zagibaka aygi aygiya inda keezzani insi danda'a. Ishi atsi hanno teeppello nu egisandane aco giddoyda nuuko aabakko inda zaguwate ayge bedha inda num zaginu wolla geestom. Hatsi insi gubbe keezzabakko madhetsi xoossike. Xoossiko maaroyda madhaya mala ekkitegaa xoossippe koylloyda madhaasi mazheni. Carinchi mazhinti. Mala ekkite geinta zonsi xoossin lelli madhaya carinka nangaya oomma phedhani danda'uwaya xoossi koylloyda lelli nangayake. Xoossi mala ekkitonsi mazha woddona mirge qara mizapphaya koshike insi mazho woddona. Geesi gaatante qara mazhona zontsiko baakkoydoydappa pettey purta ma'ene. Yey purto ma'ethi woytey ta xoossi maandane hizigaa malitsina. Xoossita maandane gaa malixona yeqqa woytey xoossi ko a wolqo gudeya ta wolqa denqandane hizige'i ko'ene. Yeya purto xoossina olla beqqandane ge malixo ekke mala ekkitathiko sunxa lusifer gentaya keyzi. Insi era pette katamayda lam'o dheeppi woli beqqi woythaasi worqani danda'uwaase. Insi era pette katama woythandaya pette woythaasi woythani koysani. Xoossigo carincoyda yaadhihe woythaasi pette asi maanda koysa yake. Xoossigo carinco kaatumu maara pette katama gudiki. Yenno xoossigo carinco maaroyda pette woythaasi koysani. Xoossi aygo mayatata ookuwa uxo giddoyda dheeppi wolqana ayake ooniya danda'uwaya. Xoossi dheeppo wolqo yaana eqqetsina Lusifariga ya izako kaatumo woy dheeppumo marmetsina olla olintani danda'ane. Yaaro Xoossi feeko kaatumo carincoy dappar Luusifar gaatsi dawussene. Majjinto bo'oho baakko giddoy dappa as geshayana asin cubbo madhay qaarake. Luusifar gaatsi Xoossiko kaatumo carinco giddoy da adda qaara gudi geshaya keezi. Luusifar ga yey Xoossiko carincoy dappa ixinti dakkintetsi mirge malakita iza ginxo mukkanda gudiya gesheneizi. Luusifar ga yaa ixinti dawusinte malakitatio ginxo hante malakita gubbe carinco maarappa ixinti gubbe keskinti sa'o keddeni. Neati Xoossiyaane gaane taani taado Xoossi taamaye taamhaya madheegeta kaash a xoozathidappa taago Xoossiyaane ne gaatsi tagaajoppa ye duma Xoossi gothi ona la'o. Qara keezane occe occixa Xoossi geythi Xoossi carincona sa'ona mazhiya. Sa'ona carincona ho garo giddoydda agixathintha agixuwathintha mizaphonsa purtontha biya koshshi mazhiya. Qassi gidda yaa mazhintoko uxo giddoydda nuna pena malisi mazhiya hatha nuna nashkaya micintaya nuuni dhabinti gome madhatante gommo nuussi zage'o ereo gibbi hatha gommo numma atton gogaya asiizi nashkaya pette bettetigo sunxo dumasi eellizi eraya Xoossike. Nuna mazhe xoozathi yeya nuna micintathi pette iza xoozathi lellimayti yeya nuuni ammani gumurqi iza ginxoanti iza nuuni kaashki baatato melle nuuni kaashketo nu dhabintene geythike. Xoossi nu eri kaashki baase geythike. Ta inthin berta keezetsi gudeya Luusiferi carincoy dappa dawussi dakketsi izana izako ginxoanta mazhinto dawussi dakketsi nuna mazhe xoozathike. Yaa iza aygoro dawussi dakke geetato pette aci giddoydda lam'o kaatta nangani danda'uwaya maythiro izana iza ginxo hanta mazhinto dawussi dakkeneizi. Ta inthin keezetsi gudeya Luusiferi gaazela gaasunxayi Xoossigo koylla madha woddonake. Otorqi purtethiyo ginxoy dappa sa'a keerintizi sa'o banthi dakkinteskapa sunxa izawo seexane geeke gethintethi. Yey carincoy dappa dakkintethi seexane ge eellintaza izako demma madhaasa purta ayyanana aso giddoydda geli geli asi jaashshaya aganente gentayake. Yaa seexane geegge sunxo gethintethiko madha aygodate insi eraa. Iza yeyako madha aygozay asi geshithina asi dhabisithike. Iza ginxo hantethi Xoossi ginxo hantani danda'uwas. Asa Xoossi kaashkaza seexane nashkuwase Xoossi kaashkathi. Hathi lam'asasi illello nuuni zagandane. Xoossi sa'oko uxo giddoydda aabakko gubbe mazhe woddona mirge mizaphimay pherethi zaga'o wozadhene. Xoossi azagi wozadhethi biya bakka mirge mizaphi iza kobertoydda phedhethiroke. Pette ta mazhintoydda purtabaazi baaya ma'i bedhene. Yaho ginxafa mizaphi mayethiyo ginxoydappa Xoossi sa'o giddoydappa acco ucci ekkene. Acconno ucci ekkezo dhinqi asi mazhene. Xoossienno acco ekki koshshezo gidda uffugeype gidda uuzo gelzene. Ye accoydappa ekki mazhethi Xoossi Addaame gey sunxo iza hogethi eellene. Yeya Xoossi mazhiyathi Addaame qara mithi tukkinteya duma duma muobaazi mizaphi besi giddoydda ekki gethseni. Yenno kozho bezelloydda Addaame na qolixona duma duma'i Xoossi mazhe bakkona olla nangithi arqene. Yenno bezelloydda duma duma bunaya qara mizaphayana duma duma muo mithi tukkonay mirge qara mizaphi baazizo bezoyddaane. Yenno kozho bezelloydda aabakko gubbe Addaame paydi zagi zagi woythi gaanda gudeya aythithi Addaame mingene. Yenno kozho bezelloko sunxa edene gentayake. Dhakka qaneko ginxo giddoydappa asi pette peesinan gandathi qara towaase hizigeythina Xoossi malene. Xoossi Addaamen qara laggeyzako koyllo giddoydda nanganda gudeya mali ko'ene. Yaa athim lagge qara kophedhane hizine geene izi athi pem giigaya qara lagge denqiya. Ey'e fette ta Xoossi Addaame melle lagge denqibaasi. Yaaro Addaame uxoydda Xoossi dheeppi gin'o gethsene. Yenno deexo gin'ellona Addaame gin'a'o burzithi arqene. Geytsi Xoossi Addaameko goobbo giddo dappa baran xappa pette ekkibaka lagge laalimazhene izam. Addaame yenno laggello denqeethiyo ginxoy dappa wozi ge'ey Hewaano geyzoko sunxo ellene. Hewaano gey sunxoy zo kessethi Hewaano geythi asinayko gubbe indo geythike. Addaame na Hewaano na yenno kozhoobe zillo giddoyda mirge nanga ogozadhaasi ma'yaaniyata. Insensi lam'ontsi gobaa petteta metabaa yayatanangane. Irziya aton qara barqane yaata qara muuzi yenno bezelloy dafa denqi denqi mu'ane. Ye yaatoko qolixa gubbetsi mu'anda mirge qara maatiyane qara waatsi yaatokoane metabaa yakeyatokma. Hatsi nuni haythasasi illello zagandani. Addaamena Hewaanona mirge nanga woddoyda mirge wozanaya tanangane yaa aygoro geetato nayziya baase petteta yatoko baakko giddoyda meta baazzi baase. Xoossi yenno kozho bezo qara duma duma mixo aafazona gethe bezoyda aabakko gubbe ata muwanda gude yaton keezzene biya muwaate geene. Gubbetti Xoossi muwongoge aytsa'o baakko giddoyda fa pette mithi iskemma hayma muyippote hizige i pette mithi iskenno laaggene Xoossi. Hayma muyippote geyi laaggona mixomma yenno mixo tukko duma duma tukkona mixoko sazzo giddoyda aamithike iza mixella. Yenna muo mixoko baakko giddoyda aamixella mirge iza hango mixoydappa duma dhemithike. Yenno mixoyloydappa insi muyeto hayqqandane izi geene. Yaaro Xoossigo goyxa pizze mayethi maluwate yaaro Xoossi ginxo hantuwate. Yaayidetsew ginxa Addaamena Hewaanona gidda aygometa helley. Yenno qarro kozho bezello giddoyda yenno oddona seexaaniya iikaani. Seexaane purttake geeta intsin keezzethi maluwaate. Nena i geshani danda'ane nena i geshetato ne Xoossi goyxo pizze aadhani danda'uwaase. Seexaane cubbo malithi malith arqene. Yenno malay wozige Addaamena Hewaanona Xoossi goyxo denduwa guditayato dhabisandane hizige eneizi. Seexaane penumo laammi shooshi ma'i shooshi mali mukkene. Seexaane shooshi mali mukkibakana Hewaano geestizene. Shooshi mai mukkibaka wozige yenno laaggona mixelloydappa inse ekki muyeto hayqqinduwase hizige ene. Yenno mixelloydappa ne muete ero ne maandaappaattem adda ne Xoossi maandaappaattem haybine hayqqa'ake geene. Hewaana yenna shoozhella geezo koshshi wayzene. Yenno geezo ginxappa dendi mixelloko a mixo zagene ammo zagethiyo ginxoydappa hayata muete mirge aaxxanda mithike gonekege iza malene. Hizige malethiyo ginxoydappa mixelloydappa pette ami duuzi ekkibakana mu'ene iza. Hay mirge aachi baaziyaza gwasasiyot. Mirge qara muoza aaxxani. Qara baazikay muoza. Yenno mixo appelloydappa peeroa mu'a'o ekki Addaamemma ingene. Yenno mixo appello muy gafethiyo ginxoydappa qamithinata Xoossigo aythixo kafuwa wallethiyata boqithene. Yey wozigeythiza Xoossina ollayatoko pettumo aathi shahintene Xoossiyatoydappa akkene. Tayginnonthiyote Xoossiko aythithiyo ginthiyanthithi mirge nuna koysa yake. Nuuni ee'eege aythinti baamayatato Xoossina nunona olla kaamithikara baaya ma'andane. Hathi illo oydasa zello nu zagandani. Addaamena Hewaanona yenno mixelloko aappo muethiyo ginxoydappa Xoossina olla pettumayatoko aathi paqintene oliddappa. Addaamena Hewaanona aythinti xoyxixona gome madhene Xoossi yaaro mirge oyene. Hinda wozi gome geythi aygo baazita one gome gaane gome aygotazita erwasita minda keezze. Gome geythi Xoossi wozasuwa baazzi madhithike. Gome madhethi luuzumo wuuqithi asi wodhithi nuko baallagaramaythi wodhithi yaa gudiya mirgenu madha baazziyan yey bakka gubbe gomeke. Ta intsin keezzethi gudiya berta Addaamena Hewaanona mirge wozana ayasike. Geesiga ante Addaamena Hewaanona gome madhethiyo ginxoydappa Xoossi giddoydappa duma dha'o wozabaaya oyaasiyata ma'ene. Yaaro purto madhethiro Xoossi iyatogo nango paydani koyibaase hashshene yaato. Yaaro Xoossi ashshethiro iyata seexane demmoyda worqa simay seexane demmo gelene. Seexane worqa maaza seexane mirge wozadhene yaato gate. Maluwate seexane asi Xoossi ginthi hantaza nashkuwaasi. Addamena Hiwaanona gome madhethiro Xoossi yaato qaxxayseni. Xoossi enno gome madhethiro Addamena Hiwaanona Edene gaabezo qarro mizapho mixo duma duma tukkintiya bezelloydafa kessiyato dawussi dakkeni. Addame mingona qixaatta cogatti metadhi sa'o bookki mo'e hizige Xoossi izan qixaate aythi ingene. Insi zaga si illo giddoy daatsi wommaydi bookki mondotato woytinan gondotato i bookka goyxo insi zaga. Hiwaanonma Xoossi neeni sho'o sho'a woddona mirge metadhi harginti metadhi sho'e hizige aythene. Shoja simma inginte qixaatta gophina baazzi baazzi dende hizige ingintene. Addamena Xoossina olla koshimay nanga woddona pettumona nanga woddona bo'a gubbe Addamem ee'ege aythinti koshi olla nanga yake. Addamena Hiwaanona gome madhethiyo ginxappa iyatona olla koshi nanga bo'a gommo madhixo zallona eqqaw iyatoydappa dumadhi hakki denden. Biya bakkom Xoossi ingene gaa qixaatta hanna biya hannoda. Ey'e melle qixaateya aani. Melle qixaatto geezela Addamena Hiwaanona gome madhethiro iyatoydafa shoyintanatta gubbe shoyintethi keska gomena ma'anda gudea ma'eni. Xoossi Addamena Hiwaanona berta mazha woddona pette dayato garo giddoyda gome baaya keyata. Geesigante iyatoydafa shoyintenatta gubbe hathi gomena aani. Insintha tanantha Addamena Hiwaanona xaphoke. Hathi nuuni shoyintethi gomena wollake nu shoyintethi. Yey gomena shoyintixa Xoossi wozasi baase. Xoossi nu wozasuwase geethi izana olla nuna kaammandathi gomma nuna dumasathiro nuuni Xoossi wozasuwa yama'eni. Yaa'e mayatato hayappa ginxa nuuni Xoossina olla kaammi wolla nuuni gaandathi woytetate nu kaammanday. Qarake ne woyti kaammondo gee woccaa mayatato keezzathi koshshi wayzuwati. Hathi si'illo donga asazello nu zagandani. Addamena Hiwaanona mirge nangethiyo ginxo giddoydappa iyatonatta mirge dhibene. Addamena Hiwaanona iddappa shoyintanatta gubbe gomena shoyintane geeta intsim keezzethi maluwate. Yensi Addamena Hiwaanona iddappa shoyintenattontsi purtumoydappa eqqa o Xoossiko aythixo kafani koyibaase. Yaaro Xoossi iyatona wozadhani koyibaase. Yaaro Xoossi pette abina pette baazi keezzene. Xoossi wozige hansi asa gubbe purta simay tabertoyda bedhene bihathita wodhandane hizige Xoossi malene. Gubbe sa'o giddoyda aabakko biyata babayzandane hizige Xoossi malene. Ye yaadhi gante pette Xoossi igiccayana Xoossiko aythixo kafaya pette asi baakkoydaane. Ye Xoossiko aythixo igiccathi pette Nohe gaasike. Xoossiya Nohe mizigene. Asa mirge gomena asimay tabertoyda bedhene. Taani ato biya kursi wodhandane hizige Nohen keezzene. Yaaro neeni qaraasike taako aythixone kafaana tana ne igicca mayethiro tanina wodhinduwaase hizigene Xoossizam. Yaaro Xoossi Nohe dheeppi koshshi dheeppi maaya mirge baazzi arqanda markabe gaabaazzi mazhege aythene. Yeyne puufi markabe gaa bakkathi aygo baazta onuwaci dabaa baazike. Qara kene woccethi. Markabe geintazella mithi dappa mazhintaya dheeppi maari gudea. Gante waatsi garo giluwaya waaxoko uxo giddoyda dendaya keiza. Yeya dheeppo markabbo mazhe koshshe geethi mirge bo'ona dhakka asina arqandaya hizigey malike Xoossi aythethi. Xoossi Nohem neeni ne macha neeko haytho atinqonatta haytho atinqonattoko laalontsi biya gelanda gudi hizige aythene. Xoossi Nohem hizigene sa'a mazhinte bo'o giddoydappa adena indena ta ekkine koylla mukkandane neeni yaappa ekki ekki markabo garo gelzandane hizige Xoossi keezzene. Xoossi Nohem hizigene nenantha ne maaro asuntha ne banthita ekki mukka bo'ontha pette ta inthe hayqinduwase hizige keezzene. Yaa hayquwathi aygoro zaygeetato biyathi markabo garo giddoyda gelethiro kee hizigene. Gaante markabo geluwa o zulla atte bakka gubbetsi hayqqandane izigey keezzene. Hizigaza nohena noheko haytho atinqonattonsina markabo koshshixo koshshi dodiyata ruuri madhene. Iyata markabo mazhi gafizandathi mirgele''e ekkene. Nohe aso gubben purto madho hashshibaka Xoossi ginxuwan tuwate hizige'i aso biyanke izi keezzene. Gaante nohe hizige keezza woddona asa iza pasi pasi miichiza iddanakkene. Ye aygoro geetato izi keezza bakko iyata gonekege gumurqi inna ekkibaathiro iza uxa yaadhi geene. Iyata markabo mazhi gafethidappa duma duma bo'oydappa adena indena Xoossi tane koylla ekki mukkandane geegoyxo ekki ekki nohe koylla muussith harqene. Si'illo giddoy daathi nuuni dhakka dhakka boo biya maybante dhakka dhakka boonu zagani danda'ani. Nohena noheko maaro asona duma duma ekki mukkona bo'ona biya markabo garo gelene. Iyata geli gafethiyo ginxoydappa Xoossi peero markabo karro wodhene. Hathi hanno zalla gafethiro soo zalloydda aathi shirshi Xoossiyo qaallon wayzandane. Hathi nu si'illo lahos asa si'illellon zagandane. Xoossi markabo karro wodheskappa wolqana irzi barqithi harqene. Iro dheeppo warqixoydappa eqqethina. Markabo geluwa zullo giddoydda atte asa mirge igichumu harqene. Ira barqe waaxa sa'o gubbe kummithi harqene. Asa wonde nohe keezze woddona nu wayzi ee'eego wa'o nu attene hathi nu metoydda gelene gey innona oyene asa. Asa bashki bashki markabo koylla mukki nohe eellithi harqene. Nohe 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 karro nu bulle nohe adara nu karro bulle nohe nohe nuna waaxa muene nu muintiya karro nu bulle nohe karro bulle. Xoossi wode karamaethiro taani bullani danda'i baase ta bullinduwase taan bullintuwa yake. Ira oyditammi waantena oyditammi roorina tiquwa''o warqitsi harqene. Yaadhi ira barqethi dafaw sa'o waaxa kummazantina odozzo dhukkona odozzo mixona gubbe waaxa aachi utsina keskene. Gubbe bakka waaxona muintene waaxo hodemma duukkintene. Yaaro markabo geluwa ozulla atte bakka fette fette asina gubbe aa bakka gixxatina gubbe sa'a bakka gafi hayqqene. Hathi nu lankasa si'illello zagandani. Sa'o giddappa waaxa micci gafethiyo ginxo giddoydappa nohena markabo garo giddoydda aa bakka gubbe asona keskene. Xoossi izana izako maaro asonam qara malethi nohe zagethiyo ginxoydappa mirge wozadhene. Nohe yaa zagi wozadhethiyo ginxoydappa Xoossin kaashko besi giigisi Xoossin koyisa baazi duma duma shukko baazina qara Xoossi wozadhanda baazi ekki Xoossin shiishene. Yaa nohe madhethi Xoossi ato koshi kapi shempathi ato waaxoydappa izethiro Xoossin wozadhi Xoossi hershizani Xoossin kaashko baazi ekki Xoossi hershi Xoossi berto shiikkene. Nohe duma duma koyisa bakko Xoossi mekki kaashkani shiikkathi inti si'illoydda zagaathi. Nohe yaagude baazi madhixona Xoossi mirge wozasene. Xoossi nohena noheko naattona olla kicaaqumo gelene. Xoossi hizigene hayako ginxoydappa haya gude waathi bayza waathi ta inti uxa warqisin duwase hizige izana gelene. Fette fette wodena irzi warqa woddona carinca inti juullo zagandane. Yenna juullella ta intsina caaqummo gelethi inti qogithan dagudeya inti dhawwayake. Juullathi inti carinca zage woddona taani Xoossi intina gele caaqummo inti eranda gudeya eruwaate yenno izigeene. Tayginnonsiyote Xoossiyo qaalla gone baazzimayethi inti mali boqithan dagudeya taani ko'ane. Xoossi petteta num luuqaya tuwaase. Yaaro Xoossi pizze inena iza goyxo nuuni hantan dagudeya Xoossi nuna ko'ane. Hathi sallasa si'illello nuuni zagandane. Bayza waaxa gafethiyo ginxoydappa nohe naatta mirge shoynti dhibene. Yeya mirge aso giddoydappa mirgethi Xoossi nashkuwa ma'ene Xoossiko aytixo kafuwa ma'ene. Iyata pette dhangalelli geesta yake. Iyatoko pette abina dheeppo dheeppo asa wolla bukiba kana dheeppi katama nu sunxo ellisan dayagey madhandanegey malene. Yenno nu sunxo ellisan danegey katamelloydda keelle kelqana kelqana carinco nu hellisaya mazhandane hizige yata malene. Yenno dheeppi mazhana mazhana carinco Xoossi deabezo nu hellisan dane hizige yata malene. Xoossi goyxo hantixona nuuni Xoossi go carinco maaro gelandane hizige yata malibaase dheeppoya odozo keello kelqi izana nuuni nu madhona Xoossi maari gelandane hizige yata malene. Inda wozi yaa edixone hata atti adi carinchi maari yellanda ayne wozi ga. Yenti asa maaro mazhana yaata mazhabakka aygozay ta zagandane gey Xoossi mukkene yato koylla. Ya yaata madha madho na Xoossi wozadha ya ma'i baase. Yaadhi ata malethiro Xoossi pette pettethi duma duma dhanga geestan dagudagey dhanguwa toko laammene duma duma geestan dagudi madhene. Hatti nuuni geessi gudeya malithina nuuni ekketato. Nuuko aco giddoydda aaya zalla aare muchi geesta zalla banni muchi geesta zalla dime muchi geesta zalla phoodi muchi geesta duma duma zalla nu maalle muchi geesta yeya nuna dumasethi gudi yennoddona duma duma mahaza madha toko madhintuwa ya ma'ene. Yaadhi maaza yennaasa pemalixona Xoossi carinco na nu Xoossinalla beqqandanegey madha madhella ma'uwa yayato ma'ene. Yey yaadhi maazansina nuuni gaathi gudeya asi hayqqethiyo ginxoydappa eezhaayka sa'o giddoydantane asileka Xoossi maari denduwaase hizigey malane. Yey yaadhigey mala malixa pizze malithituwaase yey luuzumoki. Asi hayqqethiyo ginxoydappa Xoossi go carinco maari nangina nango bezuwa dandane hango gaanname tammo goobesi dendandane. Asa yaadhi lam'o besi paqinti aadhandathi Xoossi go qaalla numma keezzane. Inda wozi ne agaatti carincha kaatumu maariyaane carinka gaane nu kaatumu maarappa wozi gude maariya o nu kaati diyas appa. Qara keneni occethi Xoossi carinco goozella Xoossi nanga besi qara mizaphi besi nango besi keenna bezella. Yenno bezelloydda nayziya baase hargiya baase dor'a baase biya abina wozana nango besike. Yenno bezelloydda woza nashumo koshumo lelliya besike. Yenna yaadhe maytato gaanname tamiyane ne gaazasho ye aygo baazi ta'o. Qara kene occethi tante hadara eza yenna gaanname tammo goozella mirge purta besike. Yenna gaanname tammo goozella biya abina metona wozabayqqi nango besike. Mirgena asi igicha besike besi mirge purta besike. Ye yaadhi mirge igicha besi maazantsina ta iginnontsiyote hatsi insi wonno bezo aadheto qara baazzi may intsin bedhay. Hinda hanno keezzu ate Xoossi carinco Xoossiyo kaatumo carinco aadheto qaramo. Tammo waaxello tammo bazzello aadhunate qarazay. Hatsi nuuni ta zubasasi illello zagandani. Hannosi illelloydda Iyoobe gaasi dhedhane iza baazzi nuuni geestandani atsi. Iyoobe mirge qara asike Xoossi nashkaya Xoossim aytsinta asike. Iyoobe mirge orgochi asike mirge izako qolo aane. Lankaya tinqe nayna haytso wuduro nayna iza Iyoobe ko aane mirge qolitsi mirge bayi aane. Iza ko acco giddoydda aasa iza mirge bonchaya mirge micintaya Iyoobe mirge koshi asike. Mirge wodena Iyoobe peeko maaro asom shiiqane. Izi shiiqathe aygorozay geetato maaro asa Xoossi eranda gudeya Xoossim aytsintanda gudeya ee gaanda gudi izi Xoossi shiiqane biya wodena. Mirge Iyoobe koylloydda aashinnona Iyoobe ko acco asa Xoossim aytsintuwa ee gowaasike. Yaadhi maazantsina Iyoobe biya wodena peeko acco asona pemaaro asona peeko ashinnom Xoossim aytsintanda gudeya Xoossim ee gaanda gudeya Xoossi shiiqane. Hanno si illelloy danu zaga woddona Iyoobe peeko maaro asuna peeko acco asunam Xoossin koysaya Xoossin ashkanda gudiya Xoossin kaashko baazzi ekki ekkimuussi haaza guate Xoossi bertoyda shiishane. Pette abina Xoossiko carinca Xoossiko kaatumo maaroyda pette bukintiyane. Pette abina Xoossiko maaroyda Xoossiko kaatumo maaroyda bukintiyane. Yenno bukintello bezo xalahe wonde Xoossi carincoyda dakkinte ata'o izo abbello mukkanda gudiya Xoossi izam aythene. Xalahe Xoossi carincoyda nangani koysuwase aygoro geetato izi gome madhe amaytsiro Xoossi carinca nanganiza inginti baase. Xalahe carinca nango laaggethi asa Xoossi ginxo hantuwa gudi Xoossi aythixo asa ee'uwa gudi izi ixxaya maytsiro carinco maara iza nangoppa geene Xoossi. Yenno bugintelloyda xalahe mukkaza Xoossi iza hizigey izana geestene. Xoossi a xalahe hizige occene ne ankappa mukkey ge'ene. Hizigene xalaheya taani sa'owuxo giddoyda seka hanga hanti gubbe sa'owuxo taani zagene hizigene. Xoossi izaatha lami hizige occene neeni yaa hanti shira woddona taako Iyoobe gaasi zagiya izi mirge tana nashkayake taako aythitsi izi mirgey giccayake hizige occene. Wozige'e sa'owuxo giddoyda Iyoobe gudiya kosheyasi petteta phedhinduwase hizigene Xoossi. Xalahe wozige hay. Iyoobe nena nashkathi mirgene izan qolixo ingethiro izi nena nashkaskay hizigene. Ne izan mirge bayina mirge qolitsina mirge nayina izamne ingene yaaro ke izi nena nashkathi hizigene. Yaa ne izam inge bakko biya ne izaydappa shiisheto Iyoobe nena gagadan qandatante ke hizigene. Xoossi hizigene. Xalahe ne koyethi gudiya Iyoobe uxoyda madhe hizigey Xoossi keezzene. Iyoobe uxo malelli hellippo hango bakkoyda ne koyethi gudiya neero madhe hizigene. Yenno bukintoyda xalahena Xoossina olla Iyoobe zallo geestathi Iyoobe petteta erabaazi baase. Hathi taphasasi illello nu zagandani. Pette abina pette wonni keezzaasi bashki Iyoobe koylla mukkeni. Iyoobe neko ertiba asi olziyaasi nuko mukki nuuni naar waatonsa marattonsa enqa marar harronsa gubbetsi ekki dendene nu eriba asi ekki haadhene yenna asa baatonsa marattonsa ekka'o yaato yenqaana naatto gubetsi wodhi kursente talelli atti neem keezani bash'i mukkene. Dhakkane gethiyo ginxoydappa hatha wonni keezzaasi bashki Iyoobe koylloyda mukkeni. Hatha Iyoobe carincoydappa guugunti dukka'o marattonsa waaronsa gube gafisim mukkene tanem keezani. Ta nem keezani bash'i bash'i baakkafa tolli talelli bash'i mukkene. Goneta keezane lam'o yensi wonno keezzaasonsi mukki keezzethiyo ginxoydappa Iyoobe mirge diqattene oyene Iyoobe. Hatha qassi haytha so wonni keezzaasi hatha Iyoobe koylla bashki mukkene. Hatha Iyoobe ne hatha a neko gube gimallonsi mukki wussi gappiddi ekki haadhene. Hatha yaato yenqa gimallo yenqa naatto gubetsi yenqasi wodhi kursente talelli baakkafa tolli tanem keezani bash'i mukkene. Hatha oydasso wonno keezzathi Iyoobe koylloyda bashina mukkene. Iyoobe hatha koshshi diqatha baazike neko naatta bukinti fette bes amuuzi muante jibare phoqwaya keemmo algo gude baazi mukka'o maarona walla gube didibbidine naattona walla bayzi kursene. Talelli ke ato bakka bashkita nem keezandanegey tolli talelli mukkene hangone naatta gafene. Yeyga bakka gubbe ma'aza Iyooben wootondogoythiba iqqene. Hanno si illelloyda inthizaga Iyoobe mirge oyene sa'o giddoyda gaddina lahene. Inthi era hay bakka Iyoobe uxo giddoyda biya bakka aygo mettoro helley. Inthi boqitsa xalahena Xoossina Xoossigo carincoyda bukinte abbo geeste bakko inthi boqitsa. Inthi boqitsa Xoossigo carinco giddoyda pette abina dheeppi bukintiyani gene yenno bukinto bezoyda xalahena Xoossina olla Iyoobe zallo geestethi inthi boqitsa. Inthi boqqa yey Iyoobe uxoyda madhintethi Iyoobe baatontha qolixona naattona gubbe. Gafaza Xoossi gadanqate ge iza paaciza gani geeyke yaa madhethi. Xalahe male male xawozizay izan baatontha qolixo gubbe giigisi Xoossi naattona izam ingethiro izi yaaro Xoossi nashkaya mali xalahe malene. Xoossi xalahe dhawani malethi aygozay. Iyyoobe qara asi Xoossi ixu asi mayxo dhawaniike Xoossi madhethi. Iyyoobe ingonathi baatontha qolixaye gubbethi Iyyoobe Xoossi dafa bashe micintisuwaya mayethi zaganike. Iyyoobe yaa bakko giddoy dappa uthaadhe izamma koysathi Xoossina shumona Xoossi igichumona mayxo Iyyoobe erane. Hathi nu si'illo tapho pettasa zillonu zagandani. Hatha lamithi Xoossi maaro giddoyda Xoossi koylla melle bukinti pette abinaane. Hatha yenno bukintello xalahe mukkanda gudea Xoossi aythene. Xalahe hatha izi gene Xoossi koylloyda. Izako uxo giddoyda neni kithikethi iza kixaseto izi nena gadanqandane hizigey male keezzene Xoossin. Xoossi hatha xalahen keezzene. Nero koysethi gudea izako uxo giddoyda kithine koyethi gudea madhe hizigene. Hadara asiyote hanno si'illeloyda inti zaga. Iyyoobeko uxa gubbe qorolelli ma'iyane. Asiyote hadara inda koshshiza go'ate. Iyyoobeko mirge hargayana mirge iza metasaya kiyanna kixella. Inti zaga wuxaleyaza go'ate gubbe uxo giddoyda bokane. Kixa gubbe qorathi giishkane. Zago'ate Iyyoobe macha mukki baka. Xoossi gadanqi bakane hayqquwa izigey izan keezzene. Mirge iza Xoossi uxoyda dhagadhene. Aygoro geetato Iyyoobe uxoyda haya kixona aabakka gubbe gafethiro Xoossi uxoyda mirge iza dhagadhene. Iyyoobe wozige hanna laalella ne eeyumona asi maadduwa baazine geestane izigeene. Xoossi nun qara baazzi inga woddona nu mirge wozadhaasi ma'inu aane. Hay wozi baazzay Xoossi purta baazzi ekki mukke qannona nu Xoossi ixxi Xoossi uxoyda purta nu geestandathi. Iyyoobe gaante Xoossi gadanqi baase cashki baase Xoossi gumurqene. Yaaho ginxappa haytho Iyyoobeko laggeskenthi Iyyoobeko illoyda mukkene. Mirgiyata oyene Iyyoobeko metathina kixo dor'athi wayze woddona. Iyata mukkene Iyyoobe dodisa uussiyata geesti baase zittiyoge dhango duuma'o Iyyoobeko illa deene. Dhakkane gethiyo ginxoydappa Iyyoobeko pette laggathi hizigeene Iyyoobem. Iwozige ta mala goyxo mayatato hay metathine uxo giddoyda mukkethine Xoossi gobertoyda gome madheyaro mukkene hizige malene. Hizigeene ne gome madheyanandane gommoneessi buuxe ta madhe madho dhabinto tam attongo geegey Xoossi gobertoyda lahe hizigeene. Yaadhine gubbe attongo ge iza bertoyda lahete Xoossinem ekki mukke metathi gubbene giddoyda pa shiishandane hizigeene. Hai metathi gube Iyyoobe dakeddethi Iyyoobe gome madhethiro tuwaase gaante Iyyoobe dahaya bakko gube ekki mukkethi xalaheke. Gone keeshathiyo neeni keezzethi likkeke. Hathi neeni koshshi wayzanda gudea taani ko'ane nena. Pette koshshi koysa baazziyaane neen ta keezzanda baazzi. Pette wodena Xoossi nuna wozadhuwa aoya ma'eyatatato nuu xoyda meto ekki mukkani danda'ane. Pette wodena nu purtta baazzi Xoossi nashkuwa baazzi nu madhe woddona Xoossi nuna qaxxaysandane yey aygoro zaygeetato nu iza banthi ma'i mukkanda gudike. Pette wodena meto nun Xoossi ekki mukkani danda'ane. Tante yey aygoro geetato nuuni nu wolqoydappa Xoossi wolqo bashe nu gumurqanda gudiya nu Xoossi gumurqanda gudiya numma madhane. Inti eraa Xoossi nuna olla ma'i nuna maaddi nuna izi keelinqi baato nuuni petteta maaddintaasi tuwaase. Meta helle woddona metathigo garo giddoyda nu aa woddona metaska a'o nu Xoossi eranda gudiya nuna koysane. Iyyoobe gaante geeshi inena geeshi malithina Xoossi igicaya Xoossi nashkaasi ma'ene. Iyyoobe Xoossi nashkathi ingona qolixoro ingona naattoro tuwaase Iyyoobe innappa gubbe Xoossi nashkaasike. Hathi tapho lam'asasi illellonu zagandani. Iyyoobe yey metathi helletoa Xoossi cashki baase Xoossi gadanqi baase. Xoossi aygo gudea meta Iyyoobe helletoa. Iyoobe Xoossi cashki baattiro Xoossi miirge Iyoobe na wozadhene. Xoossi ako ginxoydappa Iyoobe ko uxo giddoyda aakki xoa shiishene uxoyza ko akki uthi mahi maysene Xoossi. Xoossi gintha mahi Iyoobem lankaya tinqe nayna haytho wuduro nayna mirge mizapha nay Iyoobem mahingene. Hatha Iyoobem mirge bayina mirge waarina mirge marayna mirge qoloy Iyoobem ingene Xoossi. Wonde Iyoobe ko aa qolixoydappa Xoossi uthaathi bashe dhibisi ingene. Ta ginnonthiyote nango uxo giddoyda meta yaagudeya aa gonena pizze nangi Xoossi mayethi banthi inthiko nango mahuwaate. Nuwaado Xoossi numao Xoossi gey kaashkiyanta yaa kaazho giddoydappa hashshi gone xoozzathi banthinu ma'eto qarake. Gone xoozzathi gone innoydappa kaashkanta koysane. Xalahe gone innappanu gone xoozzathi kaashkuwattaza xalahe mirge wozadhane. Tante Xoossi gone innappanu Xoossi kaashkuwattethiro Xoossi oyayake. Xoossi anno tanantha intsintha gone xoozzathi ginxo iza goyxon wantanda gudinuna koane. Abbo eze. Abbo. Wozi koshizaynsi. Ane inti wozi a'o. Koshiyani. Koshike Xoossim galata. Galata izellonqe. Ishi atsinu berta taamarandane gee maxaafo iddoyddafa pette maxa qiddusoyddafa ma'eya geezho maxaafoyddafa ma'eya zoqqe maxaafe nuuni bertoyddathe aathinu taamarani giigani. Ishi atsi haazagwate si'ile na'a maxaafo garo giddoyda si'ile aaya aane nuuni izo athi zaganda gudeya nuuni koani. Tapho haythasa si'ile nu zagandani. Mirge wode ko berto giddoydappa Nohe xaphi maya pette Abrahaame gaasi aane. Abrahaame mirge Xoossi nashkayana Xoossi aythintaasike. Pette abina Xoossi Abrahaamem hizigey keezzene. Hizigeene izamma taani beezza bizo ne acco ashshi keske hizigeene. Tanena beezzandane ne dendanda bezo. Hatsa tan neena wolla ma'andane hizigeene. Abrahaame ee'eegey Xoossi maythintene. Abrahaame aa qolixona aa gubbe izako aabakko bukuzi goyxo dendoro giigintane. Abrahaame wolla macho saaro gaazona gersinaazi looxena wolla ekki eqqene. Yaako ginxappa mirge wode odossiyantithi hantene. Anko ellani dendatato bezoyzi eribaase gaante Xoossiza ekki berta dhawidhaw yaadhane. Si'illoyda inthizaga Abrahaamena looxena tokina aadhane. Saara gaante baquloydda deyaane. Mirge wode hantethiyo ginxo giddoydappa kaannaane gaabesi hellene. Yenno bezelloke kaannaane gaazelloke Abrahaamena Abrahaameko xaphuna yenno bezello dhakalanda gudeya Xoossizana olla caaqumo gelene. Iginnonthiyote Abrahaame gubbe innoydappa Xoossi nashkaya gubbe innappa Xoossim aythintaasike. Hatsinu tapho oydasa si'illelo zagandani. Abrahaamena Saarona Looxena kaannaane gaabe zelloenno ata gele bezelloyda mirge wozadhi nangene. Hatsa enno kaannaane gaabe zelloyda melle nanga melle asi aane. Abrahaame yenno bezelloyda nangante aa izako qolixa mirge dhibi dhibi mirgeyzi orgoccene. Baasona qolixo dhibumonoydappa eqqethina sa'o giddoydappa muwondo maatta bayqqene. Abrahaamena Looxenako garo giddoydda qolmo enqanattona gara madhanaatta wozige wolidda jalo eqisene. Qolmo nu qolmo bezo inthellane hizigeythina wolidda jalo eqisene. Abrahaame Looxem hizige keezzene nuuko madhanaatta wolla gorrinti wolla oradhathi qaratuwaase hizige keezzene. Abrahaame Looxen wozige neeni wonno bezo dendani nashkatato inda neeni dendanda bezello taan keezze hizigeene. Abrahaame wozige neeni mizaqqo zallo adhani ne ko'amo ne shawullo zallo adhani ko'ay ne inda nashka bezo berta ne keezze hizigeene. Yaadhi nu paqintete lam'o asom num qolmoko henqondo besi maatta gidandane hizigey malene. Abrahaamena Looxena pette dhukaskenno kes ka'o. Wonno zallo adhondo wonno zallo adhondo hizigey woli bezo dhawwi na koythidda arqene. Looxe yaa dhawwi woli Zagettiyo ginxoy dappa mizaqqo zallo bezella waatsiya qaraaya maatiya qara mizaphiyagaaza mizaqqo zallo hannota dendandane izigey looxe nashkene. Looxe femaaro asona peeko aabakko bukuzi yenno izi nashke bezello ekki dendene. Yenno nashki dende bezelloko accellogo sunxa Soddome geyntayake. Geesigante yenno Soddome i nangandane geggele accelloyda aa asa purta booza asi Xoossi gicuwaya purta madho madhishira asi lellima'ene. Yenno accoyda aa asoko madha aygozay wolibeelithina ushkithina mathintithina lellike melle baazi baase. Tayginnonthiyote looxe yenno yaa purto madhaaso baakko giddoyda nangani nashkethi qara mali intsin bedhayaza. Hiyoyinda looxe nashki yeya purto madhaaso baakkoyda nangandane gi nashkethi qaraza nuuni athi teeppo eqizi bakana izo nuuni geestethiyo ginxoydafa gintha teeppo mahi nuuni wayzandani. Hinda keedzdzuwate purta asigo baakko giddoyda nanga woddoyda wommadhi gude amaanda inda keedzdzuwate. Hiyo purta asigo baakko giddoyda mirgi wode nangeto intsiya woy nuuniya purto aso malandani. Yaaro looxe Soddome purto madhaasogo baakko giddoyda femaaro aso ekkiyadi nangixa qaratuwaase. Hathi nu taphpho dongasasi illello zagandani. Yenno looxe nangacco Soddome kaatina melle kaatina woli olzi arqene. Tette abina olante Soddome asa bashintene zullappa mukki ola asa bashiyato karammi mahi ekkene. Soddome idda nanga asa bashinti karammu modi inti ekkinte amaetsiro looxe maaro asuntha looxentha yenno asuna olla karammu modi i ekkintene. Gaante yenna asa di inti ekkinta woddona looxe ko pette madha maaroydda karammi maetsi tolli giddoydda bashki Abrahaame koylloydda keezzani dendene. Abrahaame wayze woddellona mirge oyene looxena looxe maaro asuna karammu modi inti ekketsi wayza'o. Yaaro Abrahaame woyte iza koylloydda qara dodi dodi olzi olaasi paydi paydi ekki oli looxe yaa karammumoydappa mahani dendene. Abrahaame denda'o Xoossi wolqana Xoossina olla maaddinti looxena looxe asoho gubbe mahene. Yaaho ginxappa looxena looxe ko maaro asona Abrahaame ekki peyacco dendene. Yenno mahi ekki yaadha woddona Saaleme gaaciskennona Abrahaame maaro bantsi dendene. Yenno Saaleme gaacelloko sun bullixa koshi besi geytsike. Saaleme gaabezellonata denda woddona Saaleme accelloko kaati iyaato ekkani wozadhi keskene. Saaleme gaa kaattatsi Abrahaamena looxena goyxappa keski ekke kaatiko sunxa Malkexadiqe gatsike. Yey kaattatsi Xoossi mirge nashkayana mirge igic'a asike. Abrahaamena looxena zage woddona mirge izi wozadhene. Abrahaame oli di'i ekki hadhatsi dappa Malkexadiqe gaa kaatim ingitsi giddappa ingene. Iginnonthiyote Abrahaame yaaguda orgochiya simayetoa yaaguda wolqana izi ola wolqa izako aaya mayetatatoa asi Xoossina olla mayba'o yaadhi malani danda'o ase Abrahaame Xoossina olla ma'o yaagude wolqa denqene. Abrahaame aygo gude ola asi mayetatatoa yaagude wolqa denqandatsi Xoossi dappa mayetsi Abrahaame eraasi ma'ene. Xoossi maaddiba mayetato Abrahaame olona bashintandatsi izi erayake. Hathi nuuni taphpho lakkasasi illello zagandani. Abrahaamena Saarona mirge garchi bashintene gaante yaatoko nayi baase. Abrahaame ko petteta nayi baase qolixo iza kodha kalandaasi baase. Pette dhummina Abrahaame koyllam ka'o Xoossi Abrahaame igi cippo izi geene. Aygendo furta baazidappa tanena kafandane igi cippo izi geene. Hathatane dheeppi ingo ingitsi ingandane hizi geene Xoossizam. Aygendo gude ingitsinetaam ingetatoa tana aygo maaddinday petteta taako qolixo dhakalandanay baase Abrahaame geene. Gaante Xoossi wozi ge'ey. Hette uzasaba azizan keezene atinqenaytane mingandane izigene. Hette abi dhumminaatsa Abiraame koylla Xoossim ka'o wozige carinco giddoy da aa wuccatsinda zagee koshshi izigene. Abiraame hansi carincoy da aa jooggontsi biyane paydi kursani danda'a izigene. Ne zagatsi gudeya lekke carinca aa jooggatsi dappa bashe neeko naattona neeko xaphona yaa dappa bashe dhibandane izige keezene. Abiraamiya Xoossi keezetsi gumurqene. Iginnonthiyote hinda maluwaate Xoossi asina olla gele caaqumo aygo wodenatatoa attuwase kukummane. Hette bete asi wolla caaqumo gelane tante yenno gelezzello mali kuntsuwase kuntsuwa ogoyxaa ayzane. Geesigante Xoossi nuna olla gele caaqathiyo ginxo nuuni antetato gubbe Xoossi kukunthan dappaattem aygo wodenatato ayzuwase. Zaguwaate Xoossigo gintsi antitsi qaratuway purta mala intsim. Hatsi nu taphpho lankasa si'illello zagandani. Saara biya qanina naybaaya mayetsiro oyi oyi nanga laalike. Tette abina Saara izigene Xoossi tette tataam nayi ingibaase izigene Abiraamem. Saara izigene Aggaare gaaskenna Abiraameko garo giddoydda madhiyantaskennane izona lahi sho'e iza sho'azata ekki dichandane tay nayma hiizigene. Iza izige woddellona Abiraame malene malethiyo ginxoydappa may ne geeto nangongo hizige geezzo e'ene. Yaaro Abiraameya Aggaarona lahene Aggaara gophadene. Yennoddona Aggaara gophinaatsi izom ertaza izo uxa woytha maaroko indello bohitsina toochitsina izarqene. Saara mirge oyene ye aygoro Aggaaroko otormozalloro oya'o Abiraame koyllaadha hizigene. Aggaara tana bohani pasani danda'etsi ne dhabinto giddoydappa eqqetsiro tana haya hellisene hizigene. Abiraame asaarom hizigene Aggaara ne demmoyddake neemma madhane ne koyetsi guda izo madhisani madhani ne danda'ane hizigene. Yaaro Saara Aggaaro mirge metasi izon danda'intuwa madho madhisene. Yaaro pette abina Aggaara wozige eyye taani hanno maarelloydappa aadi bayqqandane hizigaa malitsiza ekkene. Yenno metatsidappa eqqetsiro Aggaara beti Abiraame maarappa aadhante Xoossiko maaroydda madhi hantaya kiittintayi izona goyxoydda mala ekkite goy kaammene. Ye Xoossi maarappa kiittinti hanti madhi hanta mala ekkidatsi izigene. Aggaare ne anko zay dendatsi izige occene izo. Ta nanga bezoydda nanga taan purteya mayetsiro ta woythaa sello maaroydappa ixxita beti hadhane iza izigene. Ye Xoossi maaroydappa kiittinti hanta mala ekkidatsi wozige. Gintsa ma'i saaron dendi qolinte iika izo maaradey izo madhe hizige imahene izo. Atinqenayne sho'andane suntsa izako Isma'eele geye ellintandane izige ene izom. Yaaro Aggaara ma'ene saaro madhani. Dhakka ginni hoginxo giddoydda Aggaara shoyene atinqenay Abiraame sunxo Isma'eele gey ellene. Hinda maluwate Saara Abiraame Aggaaro koylla gelibaka sho'e izona lahi hizigeyxa qarabaazi malintsi bedha. Hette taye qara tuwase yey qara malitsi tuwase. Intsi boqitsa Xoossi Abiraamem caaqumoyzana geletsi Saaranem nayshoandane hizigeyke geletsi. Gaante Xoossi yaatona olla gele caaqummo Saara gumurqani danda'ibaase. Biya qanena intsi malanda koysabaazi Xoossi asina olla gele caaqummo tetteta kuntsuwa'o aygo wode mayetato attuwase. Biya abina nu e'eegey Xoossigo ginxo nuuni hanteya mayetato Xoossi nuna olla gele caaqummo kuntsuwa attin duwase. Hatsi nu taphpho sallasasi illelo nu zagandani. Hette abi Abiraame abiduussi maaroko karro giddoydda shibidda deyaane haytso asi iza bantsi mukkante izi zagene. Abiraame deebe zappa eqqene yaato denqa'o goytsina mooki ekkan yaato bantsi bashkene. Abiraame kaamethiyo ginxoydappa asontsensi peeko maaro bantsi gelzani ko'ene gelzethiyo ginxoydappa. Tokko atalabbiyantetsi waatsina maskani waatsiyoy ishi giigisene. Yenno Abrahaame woddellona shoochi mukkaza toki maskitsi iha toko woga maya coydda wonde ayake. Abrahaame asaarom shoocom katha giigisanda gudigey keezzene. Abrahaame ayensi mukke shooconsi biyaydapa dumadhe shoochi maya insinsa tanansa gude asimaybaatsi Abrahaame dumasi erene. Yensi haytso Abrahaame ekke asonsigo baakkoyda pettey gubbe izi xoozzathi ma'ethi Abrahaame dumasi erene. Lam'ontsi gaante xoossi maaroyda madhaya aytsinta mala ekkitontsi mayxo Abrahaame malene. Abrahaame shoocom saaro katho giigise gee kathello shiishethiyo xappa mu'a'o pettenno haytso asogo baakka xoossige gee Abrahaame geethi xoozzathi Abrahaame mizigeene. Xoossi wozigey machane kookazay zige Abrahaame koylla oocene. Abrahaame wozigey laalellatako keexo garane izigeene. Xoossi Abrahaame mizigeene mukkale ello likke haymawddo mukkandaana saara atinqenay shoandane izige keezzene. Saara izige miicene hay xoossi haadhita garcha nayshoanda hizigey xoossi wozige keezza izigey saara miicene. Xoossi izigene saara miicaza wayza'o gonena xoossi bashabazi nangiza izigey occene. Xoossi izigene taani keezza uuzzataassi kummuwa attin duwase inti zagandane izigene. Iginnontsiyote xoossi keezze woddona saara miicetsi qarayza miicibaase. Tapho tazubaza si'illellonu zagandane. Yensi haytso shooconsi Abrahaame maarappa aadhani giigintene. Yensi Abrahaame hoylla mukke shooconsi qawozin denday Soodome gaacello purta gomi madhaa cimatsiro izo tamina michandane gey dendane. Soodome daasa mirige purta madho madhaasike. Ezo'a. Hay looxinsa maarosunsa Soodome banchi mayi dendayatuwa yaata bolla yenno accuda micci bayqqanda. Hiyo looxensa maaro asonsa Soodome gaacello ginsa ma'i kayata nangane. Abrahaame gaante yaato mirige nashkane. Abrahaame looxena maaro asona tammona michinti bayqqanda gudiko ibaase. Xoossi adara. Dongi tammi geeshiya siphere atato yaa asona olla ne Soodome bayzanda. Xoossi zigene dongi tammi geeshiya sipherete ta Soodome bayza'ake geene. Abrahaame atsa ginsa mahi hoccene. Oydi tammi dongo qara geeshiyasi pizziya sipherete ne katammo bayzandaage yoccene. Xoossi ayzige mahene. Fette ta taani yaagudeya sipherete bayza'ake katammo izigene. Abrahaame hatsa tapho geeshiyasi katammello garo giddoyda pherete ne bayzandaa katammo izige yoccene. Xoossi ayzige Abrahaame mahene. Fette ta tapho geeshiyasi pherete taani katammo bayzinduwase izige mahene Abrahaamem. Inti si'illoyda zaga Abrahaame aso gade woddi xoossi shiiqato hinda zaguwate. Abrahaame gutte ammi eqqa'o hakke koshshi Soodome katama wommaydi michomo gey zagene izi. Abrahaame zaga woddona Soodome katamoydappa eqqathi cubina tamiko leeppena Abrahaame zagene. Abrahaame erene xoossi Soodome katamoyda tapho geeshi mandaasi petteta denqibaa mayetsi erene Abrahaame. Abrahaame Sooddomero mirge oyene. Gaatante xoossi looxena looxeko maaro asonam malene. Xoossi teekofe maaroyda madha lam'o mala ekkitontsi berta dakki looxena looxe maaro asona Soodome bayzandatsigo berta katamappa kessene. Hatsi hanno zalla gafetsiro soo zalloyda aatsi shirshi xoossiyo qaallon wayzandane. Hatsi lamatammasa si'illellonu zagandane. Dhakka aginni hoginxo giddappa xoossi Abrahaamena saarona malene. Saara atinqena ishoyene. Hay saarana Abrahaamena edo wozi wozadhananday nayshoyethiro sunxata ona geegettenanday. Hiyo mirgiyata wozadhene Abrahaame wozige na'athigo sunxo Yisaaqe geegetsene. Yisaaqe dicca woddellona. Abrahaame Yisaaqe Xoossi giccanda gudeya Xoossi goyxo hantanda gudeya iza beezi dhawwene. Pette abina Xoossi Abrahaame mizige keezzene. Hizigene neena nena athine koshshin ashkathina bolla mooriyogaa dhukkello dendee hizige'i Xoossi aythene. Lam"athinthi na"o na bolla dhukko keskibaka dhukkoko tookko giddoyda na"o ne taan shukkanda gudeya hizigey Xoossi Abrahaame aythene. Abrahaame hizigaza guttena ruurina eqqa'o hanxire bukuzi hareuska caanene. Abrahaame na na"athi Yisaaqena Xoossi denduwate gee dhukkello harro ishi wollayata dendene. Goyxo dendi beqqa na"athi Yisaaqe ado Abrahaame koylla hizige occene. Hanxillo anu kedene afaru anu arqene tammu anu ekkene Xoossi nu shukkanda mara awokata'o hizige yoccene. Abrahaame hizigene ta na"athiyo Xoossi peem shukkondo mara'o peero giigisandane hizigey mahene. Abrahaame aggoona dhukkello na"o na olla keskene na"o shukkani bezo giigisene. Xoossim michandane gee bezo giddoyda na"o arqi tukki michcho bezoyda laythene. Abrahaame giigintene na"o cargi wodhani giigisi afaroyzi kuca mahi arqe woddona tette ussizan wayzintene. Xoossi koylloyda mala ekkitem ka'o Abrahaame Abrahaame na"o uxa pette baazi madhippo na"o wodhippo hizigeene. Abrahaame gone nane innappa tana Xoossi igiccathi tane na erene na"o ne taam shukkanda micinti baase hizigeene Xoossi. Yemma oddona Abrahaame gintsin shirante pette maray ade denqene. Abrahaame denqe mara athi mithi denka turona marti gurannayzako arqinti ante denqene. Abrahaame na"o zalloro mara athiya ekki tiqi Xoossin michchene. Yeya Xoossin shiishi kaashki michethiyo ginxo giddoydappa Abrahaame na na"o na koshi maarobanthi ma'ene. Iginnonthiyote Abrahaame oocinti Xoossi madhethi gudi inthi madhaniyathi danda'a. Abrahaame innappa Xoossi nashkane Xoossi mirge aythintani izi nashkayake. Xoossi oocce baazi aygendotate Abrahaame madhithin ginthi ma'ayatuwaase. Abrahaame Xoossi pizzeenena gubbe innoydappa Xoossi nashkane. Nuuniya gubbe innappa gubbe nu nangona nu Xoossi nashkanda gudeya Xoossi nuna koane. Lamatammi pettasa si illello nu zagandani. Abrahaame mirge nangethiyo ginxappa le'a izako mirge worqethi dappa garchi garchi bashinteskappa na"athi Yisaaqen qara laali denqaniizi malene. Abrahaame kaanaaneyda i nangaccoydda aa asoydappa na"o laalingani ko'i baase. Yaa aygoro geetato iika kaanaaneyda aasa Xoossi igiccuwaya Xoossim ee'ee gowwaasi maythiro izi nashki baase. Abrahaame pette iza madha asiskiya eelli baka atsim hizigey keezzene. Abrahaame ya eelle atsim hizigey keezzene. Taani wonde shoyinte acco giddoydappa taako na"o maandaya Xoossi igicca qara mizaphilaali dendi koy inguwate hizigeene. Inthi zaga siilloyda Abrahaame eelle atsim keezza woddona na"athi Yisaaqiya koyllo giddoyda keezzothi eqqi wayzane. Yey madha athiya Abrahaame aythe woddonellona ee'ee geene gimalloa caani baka odossi goythi aadhani eqqene. Goona bezello Abrahaame shoyinte accello dendi hellethiyo ginxoydappa yey athi wozigey ta wozigey laali koyindaye hizigaa malithizi malene. Ye aythonathi goona accello hellethiko ginxoydappa woytandayga waathi laali buki duwa waathi ete waathi ante izo waaxelloko acoyda laala waaxomki duwana taani haga oocci geestandane hizige waaxo etto acoyda eqqene. Yey dakkinte athi Xoossi banthi shiiphithe eqqene. Hadara Abrahaame Xoozzathiyo na"athi Yisaaqen qara laali bedanda gudeya ne denqisanda gudeya tanena shiiqane ne tana dhawwe ne tana maadde hizigeene. Laala waaxo duwani mukkaza. Hadara taan waatsita ushkanda ingeege hizigeeta shiiqqandane yigey malene. Izi wozige mukki waaxo taamma inga'o gimalloata ushshandane hizigeeto yenna Yisaaqim ta ekkiyaadhandaza izoke hizigey malene atsi. Hizigey shiiqqi innona gafuwante Ribiqa gaazella etto waaxelloenno duwaanigey mukkene. Yenna na'ella mukkethiyo ginxoydappa atsi wozige ena taam hadarata waatsi ushkanda waatsi taa mingeteragey shiiqqene. E'eka haisho ushke ne a ushke neko gimalloata neko ushshandane hizigey iza mahene. Yenno oddellona yey Abrahaameko madho madhathi. Yenna na'ella Yisaaqe minginteya Xoossiddappa aythinteya mayxo erene. Yenno na'ellona olla na'elloko ado maariyaadhene. Aygendo baazzi madhinteto aygo goyxoydda wootinteto gubbe yaabakko izoko maaruwa son gubbe gafizi keezzene. Gubbe bakko keezzethiyo ginxoydappa Kaannaane adhi Yisaaqeko macho maane Irbiqaa giiginti iza na'aadhanda gudeya nashkene. Ta higinnonthiyote nuuni Xoossin ee'eegey hiiyogey izam aythinteto izi nuna mete woddona nu shiiqqaana nuumma ee'e hiiyogey nu malethi gudeya nuum izi kunsandane. Hathi nu lama tammi lam'asa si'illello zagandane. Gone xoozzathi banthi ekkiyaadhanda goythi ta inthi wonde keezzandane geezzo inthi boqitha. Inthi boqitha haytha si'illelloyddanu zagethi gudeya Addaamena Hewaanona Xoossi muyippo geemixo muyethi. Yenno mixo appello muyippote geezzo yaata muye woddellona wowoyte yaata. Xoossi hellippote geezello yaata helli aythixo Xoossissi ixxi Xoossina olla aappe tumoyddappa yaata faqintene. Xoossi berta mazhaana Addaamena Hewaanona mirge qaraasi ma'i mazhintene. Xoossi aythe bakko yaata ixxixona ginxappa gadanqintaana asi purtaasi ma'ene. Inthi boqitha Xoossi Xoossiko kaatumo carinco giddoydda gome nanguwa gudi gey ixxethi. Xoossiko nango maaro carinco nu gelani ko'eto gommappa nu geeshkanda gudeya nuna koysane. Yaa'e maytato nuuni nu giddappa gommu aygona nuuni akkisandaay. Qara kita ishathiyo tane mathi keezzandane izo goyxo. Gommappa nu geeshkandathi pettumona gafithi nuuko gommozallo shootte suguxona lelli nuuni gommappa geeshkandane. Gommo nuuko Xoossi atton gaandathi pette na'athi Godaa Yesus Kiristoosa nuumma hayqqi shoottise suguxo nuuni gumurqete yenno gommo giddappa nu keskandane. Yaaro Xoossiko na'athi Godaa Yesus Kiristoosa adda asi mali ashkimaa'i sa'o lika keddene. Pette kumuthiya na'ello Mayraamo gaazzoko gophpho gara geli Godaa Yesus Kiristoosa adda asinay ma'i ashkimaa isho intene. Hathi nu si'illolda zagante Godaa Yesus Kiristoosa shoyintante nu zagane. Yey shoyintethi aygo zagetato baato barto giddoydda izi baato gara shoyintene. Xoossiya pette na'athi dakkethi nuuni iza gumurqi nuuko aa gommoyddappa nu geeshkanda gudeya gey nuumma izi mali dakkene. Yeya na'athi zallona lelli gomma nuuko geeshkiyatato hayqqete nu Xoossiko carinco kaatumo maari gelandane. Geessi gaante Xoossi nun dakke na'athi Godaa Yesus Kiristoosa nuuni gubbe innappa gumurqi nu iza ekki iza ginxo hanti baato. Hayka nuuni nanga ashko aybbona hayqqete Xoossiko carinco maaro kaatumo bezo nu gelinduwaase. Yaa'e biya bakka maytato nuuni Godaa Yesus Kiristoosa gumurquwa nu hayqqete wonga nu dendanda'o. Qarake Godaa Yesus Kiristoosa nu gumurquwa nu hayqqete gommona wolla nuuni hayqqane geytsike. Iza nu gumurquwa hayqqeto nu dendanda bezella pette bessike. Yenna bezella ona geinta geetato gaanname tammo gaazzello nu waadhandane. Yeya gateroke pette Xoossiko na'athi Godaa Yesus Kiristoosa nuuni gumurqanda gudeya nuna koysathi. Hathi lama tamme haythasa si'illello nu zagandane. Ta higinnonthiyote Godaa Yesus Kiristoosa haykalika Sa'oban simuketsi petten koysaba ziro lellizi mukkene. Ta ishattiyo hindataam keeze i aygoro mukke oyenna aygoro yaka kedde'o sa'a. Iziyaka sa'o nu koylla muketsi nu gayde suguxo shoottisi iza suguxona nuuni gommo giddoydappa dhaqqethi goythi nu denqanda gudiya geey mali mukkene. Goda Yesus Kiristoosa suguxo zallona lellike Xoossi nashki ekkatsi nuuko gommoydappa nuna geeshshani. Goda Yesus Kiristoosa suguxo nu gayde geeyzi shoottisi baate Xoossi gocarinco gelani nu danda'uwaase. Goda Yesus Kiristoosa suguxo nu zallorge waayiddi shoottise'o. Si'illoyda insi zagatsi gudiya Goda Yesus Kiristoosa masqallo giddoyda suxinti hayqqixona suguxo nu zallo laaleneyzi. Goda Yesus Kiristoosa hayka sa'o keddi masqalloyda suxinti hayqqethi gome madheya woy purta cubbo madhoy madheyaro tuwaase. Gommoydappa nuuni keskani woy nu geeshkani Goda Yesus Kiristoosa koylloyda attongo nuumma ge'e hizigey attongo geythinu oocanda nuna koysane. Nu Xoossiko goyxo hantandane nune ginxo hantandane gey Goda Yesus Kiristoosa nu keezzanda nuna koysane. Pettumona gafitsi Xoossi maari nuna hellisandatsi Goda Yesus Kiristoosa nu gayde hayqqethi gumurqithina iza nashki hiyo ee tana dhaqishayake gey ekkanda nuna koysane. Insi giddappa Goda Yesus Kiristoosa gumurqi ginxo iza ginxo hantandane gaase amayatato nuuni hathi hanno shiiphixello wolla nuuni shiiqoom. Hanno shiiphixello inti shiiqani kowaatato inno giddoydappa gubbe Xoossi nashki ekkanda gudiya shiiqanda koysane. Hathi insi taani gaa uuzzomma ta ginxo insi gaandane. Ta Goda Yesus Kiristoosa taani erane ta mirge purta baazzi madhene. Xoossiyo taako inno garo giddoydda mirge purta malithina purta gomena athi taani erane taammane ya attongo ganda gudeya. Ta Xoozzathiyo taako nangoydda aagommo gubbene taamma hadara attongo ganda gudeya tanena shiiqane. Xoossiyo koshshitanena galatane ta gayde neeni gey suguxo laali gommotaako purto ta giddoydappane shiishi tana dhaqishanine suguxo laalethiro tanena Xoossiyo galatane. Ta Godaa hadara taako inno gara gele Xoossiko goyxo taani eri pizze aadhanda gudi tana maadde. Xoossiyo tanena koshshi galatane ne goyxota eranda gudeya gommoydappata geeshkanda gudeya geezho suguxone tana ta gayde laali tana neeni gommappa kessi nena eranda gudeya tana ne madhi nashkanayne tana mahi ekkethiro tanena Xoossiyo galatane. Amiin. Hanno shiiphixello gone inno giddoydappa insi shiiqeto Xoossi gommoa attongo gandane peekoa nay mahizi ekkandane. Hathi lamatammi oydasasi illello nu zagandane. Geesigante Goda Yesus Kiristoosa hayqqa hayqqe bezoydda atti baase. Goda Yesus Kiristoosa hayqqeskappa haybbappa haytha saabbo eqqene nangina nangayay ma'i eqqene. Duuppappa eqqethiyo ginxo giddoydappa Goda Yesus Kiristoosa iza konde lagge maya woy iza ginxo hanta tamaron attonthina olla kaammaniizi dendene. Izi sa'a ennoddona nanga woddellona izako lagge maya tappho lam'o woy iza gumurqi ginxo hanta izako tamarenayskentsi aane tappho lam'o. Yensi izako tamaron attonsi Xoossi baazzi izi hayqqandathigo berta dhawwi dhawwi haadhike gey yaato beezzene Xoossi bakko. Yaaroy haybbappa eqqi geeskappa intsensi izako laggontsi woy yensi izako tamaron attonsi dodisani woy zorani izi dendene. Yensi tappho lam'ontsi dappa pettethi Goda Yesus Kiristoosa hayqqi haybbo bashi eqqene geethi gumurqanda izi bashintene gumurqi baase izi. Yaaro izako haybbappa bashi eqqixo gumurqiba na'athin masqallo xoydda suxa'o misimarona barqona bezo tokkoydda barqonathintha kucoydda barqonathintha qaaqqo garossi mahi haya zagene. Taani hayqqi aybappa eqqindu ase geyne tana marmathi haya taako zagey zigeyza beezzene. Godaa Yesus Kiristoosa masqalloyda suxxona abbona kucona tokkonayda misimarina pharqona neyzako. Ta iginnonthiyote gone naathi taani insi gumurqane Kiristoosa dhaqisha yake ge'i inno giddoyda insi nashkiiza gumurqathi. Hathi neeni izi gaaza hathi Godaa Yesus Kiristoosa shempona eqqi antane gechida. Hiyo gone keeta ishathiyo hathi Godaa Yesus Kiristoosa nangina nangimay aane. Hathi nu Xoossi goyxo dendanda gudeya nu hantanda gudeya nuna maaddi ekki dendathi izake. Hacha nuna made berta made Xossiyo maddone giigishe Israa'eelatasyo. Hacha nuna made berta made Xossiyo maddone giigishe Israa'eelatasyo. Hacha nuna made berta made Xossiyo maddone giigishe Israa'eelatasyo. Hacha nuna mae berta made Xossiyo maddone giigishe Israa'eelatasyo. Berta ta insin keezethi gudeya hanna zoqqe maxaafe tette nuuni arqene geezelloko hanna gafixoke.